Lu main malu, Mang. Adi benar munyin sih, cara mau saking gelang. Munyin jago nak mula benar. Nak yang munyin sabda nak baru. Boyong nih, boy. Apa dah? Yang datang rumah sakit sampai ada. Ya, bukan cuma yang awal aja yang rabies. Eh, si siapa nu cocok ada obat rabies, Bun? Ambil kantong, ada di sebelah. Ayo, Bang. Pasti buat rabies, Bun. Ayo, Nuna. Listen, eh. Awak mau bercanda sama lu. Gelandang sempat aja doang, lene. Tugas tuan. Aji pula budal. Patuh cara bungut yo, eh. Berapa? Boleh dengan. Gelis, nanya ulang. Bungut di gelis, gelis, eh. Kira jangan, Dem. Ye. Woi. Kowe, Je. Bawe, bawe. Aku udah mau. Jadi itu. Mana lain terus ia mula ganteng. Dari segi tubuh mula spek, spek. Six pack. Tuh ya. Dia nak tu beralah nak lu. Aku nak memilih. Kalau ia kan malah nak lu nak sengkan memilih. Maksudnya kayak nak ia kan sudah nak yang pakai dek, halo. Kau memilih saja, ada itu. Hah? Memilih saja. Niki dong, makin kecil. Si raja ni pasti wénten. Dagang dikit-dikit, itu rayu sih. Iya, ada oliu. Dia dagang dikit, dia pus liwat. Itu rayu sih. Ada Cinawan. Nggih. Sadina-dina. Ada raja cing lambat ceki. Matajan raja cicak. Nggih. Kalau ngeramang nak lo. Sing wani ngerayu tiang ya, Din. Menurut itu, hidup ini tidak ada tanpa masalah dan perjuangan ini tidak ada tanpa rasa lelah. Aku sepetah di dokter. Nang sekan bayu, eh. Sudah, yang kayang, boleh hang nak isi. Sekarang, jalan satu-satunya, lengis colek. Mula. Oh. Mula. Oh, wak pungut lagi lengis kira. Kan, lengis colek, lengis kuno-kuno. Dia bakat kalau di mana colek, ubah anu. Wah, benar. Nah, dari sini aku mau ke kalau lengis tau. Nah, ye. Apa ye? Di kalau lengis. Dia bingung. Dia bingung. Ais, lah sih, Mas. Sebenarnya. Kalau lagi jadi makan. Sing, ayo, kita. Colek, colek, kan, jadi. Lah, sing, lengis. Bebek yang lah. Oh, sing ada yang lengis itu, anak sing. Oh. Oke. Ini, ini. Ya, ini, ayo, ya, bebek. Weh. Ini, bali yang ibu, eh. Eh, mau beli, mau beli, udah aja udah lengis. Bas konge. Ibadah mikir. Bedak apa ya, wani. Eh, sekarang tinggal ke sih. Iya, saya awal ya. Iya. Bebek kan nggak bisa melihat. Oh, sakti bebek sih bisa melihat. Iya. Bebek. Bebek sih. Saya. Bebek. Bebek dia, oi. Bebek. Bebek kan bisa melihat. Kuning semangnya bangun. Sedangkan nasi putih berubah jadi nasi kuning. Aduh, Bayu. Aduh, Bayu, Bayu. Eh, sekarang tuh nggak lebih selesai. Ayo. Aku nggak lulus nenek, ya nggak boleh-boleh itu mainkan kelas. Kelas 1, kelas 2, kelas 3. Kelas 3, ini anak boleh wayang. Kejaran. Wayang nang gengger dong. Iya. Sekali colek langsung ngidam nak lu. Asal mengidam kepetengan, teringat-ingat wajah. Yang sekali colek langsung ngidam nak lu. Atau kau beli, udah cek ada. Oh. Nak udah. Bener kan nama lu? Ah. Ya. Ada kedai. Ai, enggak le. Lah, ada seks, kan, nih? Lah. Ini sama dong. Ini sama mata. Eh, ini nanti mau dagang nasi tau. Eh, sekan, nih. Eh, coba aja lurus, lurus sama mata, woi. Yo, nih, delok di mata ini tadi. Lo nak apa, nak, nih, ya, woi. Nak apa, nih? Lu begeteng, lu begeteng. Hah? Hah? Iki, sampun, lu. Oh, Aji Nas. Ah, benar. Anyi, Anyi, Anyi. Aji. Oh, bayo, Anyi, Anyi. Gusti Aji Tunasé. Oh. Ajin Gusti Ngurahe, Aji Gedé Lengis. Wah, sira tan uning. Ané Gusti Aji wikan ing sahananing Aluh Adisti Ngrancana. Lho. Penakan Aji. Pang gelis gelangan dén. Mumpung ya. Oh, kakak, kakak, kakak. Bro, bro, siapa tadi? Bravo, bravo. Yang sing nawang aja jelas. Sira tan uning. Kasub kasubung menjaga, bae. Oh. Becik, Ji. Yolas Aji da ajum-ajum beneh. Yén kéné tekan ceningé mai, ényar-ényor kangin makauh satuan ceningé. Cihnané cening kal ada idih keduka dan Aji. Matur, matur, matur. Orang itu langsung isi alat ini. Orang langsung. Yén sing pelih ban Aji, panganggo bapa, Bu. Dan karyanya lagi. Dan itu. Yén kéto dompété mirip. Dan, dan, dan dompét. Wétan kali, kali jinah tiang. Wacan tiang kali, cik. Itu, itu. Itu. Nah, nah, aman jalan lenyap, lenyap, lenyap. Oh, lenyap, lenyap, aman jalan lenyap. Iya, iya. Ini lenyap. Ini lenyap, lenyap, lenyap. Cak, kita udah hebat. Ampun. Lenyap, lenyap. Lenyap, lenyap, apa lenyap? Oh, kagak. Nah, apa kali dia cening? Nang tegaré raos sang kira Aji. Aji. Kan geger. Ini ngaji raos sudah kuat ngaji. Menurut apa tuh, Nak? Koné Aji nagih mayah-mayah piutang kén pianak. Utang pianak, ampiran utang pianak. Tapi untuk utang apa dah tadi? Utang lama terakhir aja pianak. Oh. Aji ngidih kén cening pang sida énggal-énggal ngalih somah kéto. Kénten sampun, Ji. Nah. Wénten masalah kalih siki niki. Nah, jadi gini nah. Yén saja mula ada nyet cening kal ngalih somah. Amat liang bayun Aji. Uli kudang tiban, uli selikur tiban, bagi ngantos-ngantos, ngajap-ajap, unduk ini pang sida lagi ngelah énggal mantu. Bang, dah tunangan. Iku pun masalah niki. Aduh. Bos sing lah tunangan kal ajak nganten. Niku sané mangkin angin tiang bangun rasa Aji. Pantang tiang ngerayu. Pantang madidih sangkan yang gagé-gagé, tiang tes bani jalan. Né tunas yang mana siki? Apa ide cening? Naik. Lengis, Ji. Lengis. Lengis. Sebab polisi pelantaran jemaah, boy. Apa aja? Becik. Oh, lengis. Lengis tolek, Ji. Lengis tolek. Lengis guna-guna. Acolean. Mangkin tiang merabian bénjang Aji menuju cucu. Jatuh, Ceng. Ini Aji mulai menuju cucu. Ceng. Ning. Oh. Apa madan lengis tolek? Kadi rasa gunung, rasa tagih cening, yén suba cening ngisinin kena haji ada. Kalaksana ngaji. Oh, nah itu saya ngomong. Aku dah Aji ngelah pianak sajawané cening dogén. Aku dah ngalih somah. Dia lebihan kén roras. Sida pan Aji ngaliang gedé. Oh, ras, besik ke segelah mampak. Kan siki mata Aji. Ah, besik ke. Cuma roras. Oh. Nah. Beda lagi sih. Cai nyaksiang jadi nah. Nih, tuh. Nih. Apa buin ngetohan panak ka besik? Ah. Ija ben lah ngetoh. Yang tuh. Nah, nih. Dadi kéné, mapan né lengis utama, lengis pangasih-asih, lengis guna-guna. Sing dadi wéra aji kal ngedun kén ukudan cening. Melah ijepan keneh ceningé. Tunas ké raja déwata-déwatin ceningé. Ring leluhur ceningé, né ngaryanang minyak adi manuta. Pang sida ngicén panugrahan kén ukudan ceningé. Sapunapi mungkin? Ya, anggan cening. Nggih, nggih. Nggih, nggih. Oh, nggih. Niki. Becik, becik, ah. Pasti kepicol niki. Terus, terus. Cai pinaka parekan sayang uli cerik. Nggih. Ngempu ya kanti kelih buka jani. Nggih. Cai nyaksiang jani. Nggih. Kéné olas tresnan. Bener kén ukudan cening. Nggih. Baring. Terus, terus, sampai. Nganten. Nganten. Tidak mana, tidak mau pergi lagi, nggih. Ampun. Paksakan tengah, ha. Hei, nén malu. Cai parekan langgiana cai. Di murah tau nyén lah panaké. Aku mau kuliah. Oh, eh. Beneng lah panak kena beneng ngudiang, ngudiang cai répot. Iya, iya. Siap, kamu buat siap. Eh, ah, nak ya nak mau marah, ah, ini. Nak ya nak nemu, nak kena ini. Beneng idih kén ukudan cai jani nah. Oke. Takoné ia. Eh? Takoné ia ngerasang ia sakit apa sing tebelang beneng. Sakit tuh. Aji. Aji mau bawa apa ngeros? Yang lunas lengis. Kayu Bang Aji. Sakit. Sakit. Iya, Nduk. Terus kénten sing ngalih. Bes aja, atuh. Yén pang kena beneng ngerasa. Ah, ya kénten. Yén atuh ngemuk kue minyak, iki nak énten mangyang. Sing perlu ngemplong aja kayu, nak ya pulo, malah emplong, eh. Terus nyanjang, ya, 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 ibu sakit, mangyang, kaki lain. Pemragasan ci nutur ring beneng. Beneng nutur ring ia pang nawang. Yén bisa ia ngrasang sakit, to maka cihna ia nawang pangrasa. Nawang pangnudika, nawang panestis, nawang nyem nglawan pakeh pang ci nawang. Akan pangidiané gedé san. Ngalih somah aukud cai. Nganggon lengis guna-guna. Cai lekad ka mercapada pantaran sirah. Ida Sang Hyang Parana Manumadi. Suba mapisa taksu kén ukur cai gunan awak, to anggon gunan awak ci jani. Kal jagutin cai somah ci. Ajak ci natak panestis ci pang ci nawang. Paéng gedén ambek ci dé. Lengis guna-guna tadi ci. Ampun aja ngraos. Cutet dé tiang nang ngidih lengis ya aja dé. Pang prasida aja udah cucu. Nah, dé tiang banget tutur. Bangkit menurut itu. Nak yang nek alung namun yang nyawa iyo di pasrah ngomong-ngomong. Yang mula aja gelar ke Darman. Darma Wangsa kadang kain mula-mula. Hah. Yang mula aja gelar ke Darman, kui Darma jangan panak. Hah. Ampun jangan panak. Nah, nak ngajen yang mau kaji. Oh, kita lihat sini. Yén kéto ulung raos cini murah. Kena ban bapa. Oh, ci ngagatan sayang bapa, tresnan bapa mapianak kéto kena cék kéto. Lah, bener mana? Bébékan kopéng ci jani pang ci nawang, kénkén pangrasan bener kénkén kena cék. Uli mubarak ci lekad. Cerik. Kaliné ci reraman ci luh. Bapa dadi reraman luh, bapa dadi reraman muani. Meting-meting ukudan cai pang sida cai kelih buka jani. Pang bisa makeneh, pang patah badas tawar kén panyak-panyaké. Pang nyak kangguang badas pepindah ci kaba, da ja kawilian bapa banget. Tekané teka, lengis colek ya kéné. Dija ci maan pura-pura kakéné. Jelas apa kéné, uliannya. Dija ci maan unduk kéné-kéné. Aduh, ini nama kuasa banget wong. Banyak angin kamu wong. Ah, nak yang apa nih? Saya kembali ya, Pak, kena jenik. Yén kéné mula sayang ngaji kén tiang. Gumi keberebah gumi pragat aji. Tiang kalau keberebah terus tiang pragat aji. Ini nah. Mapan gedé san nungtan ci kén kodang bapa. Ketiasan ci koné matebus kén bapa. Bapa koné pragat biasa kén anak. Jani kekéné pepineh cainé. Yén madaya bapa kén kéné di penadi aji di suba gedé. Nu barak kita belong lima bapa nanti. Bang bapa. Ingat. Di nu barak aja pang pragat, pang pragat. Itu, nah, iya, aku menang, ah, iya, aku. Ini, nah, iya, aku, itu. Dia menang, menang, amat, menang, ini. Ini udah, kan? Saya bawa lu. Wéh, bawa semua. Sando, oh. Di suba gedén ci jani. Di suba angkihan ci palus. Di belengan ci kelih. Gedé. Dot ci nagih numplang bapa, nagih ngantem bapa, kéto. Amoné yasan ci kén kodang bapa. Ada uruk-uruk kang barakan ci mara. Paling melah magedi, yén kéné mula tingkah ci kén kodang bapa, apa sanget keneh bapa. Ya horas, magedi ci mulai barakan. Bang, koné aja mulai tiang magedi, tiang kan magedi. Nama anu? Tiang, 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 mulai. Magedi, ci. Gimana, Bro? Saya, nah, tiang magedi. Jadi, pengen. Punapi angkang niki? Éwah, aduh, titiang nggih, titiang mapamit. Gusti Aji sira sané ngiring niki. Oh, dadiné kena cide. Nengah-nengah kena ci, yén Gusti Lingsir diiring, Gusti Ngurah né kangen né kena. Yén Gusti Ngurah iring, Gusti Lingsir né kangen né kena. Nengah-nengah kéto kena ci. Di subané ada paripolah ci kéto kén kodang bapa. Mara bapa makutek diinget né kena. Apin kudian, apin kéngkénan, I Lurah to panak bapa. Sing ada sing nang orang, cai lah panak, sinah bapa né lah panak ya. Dadi kéné nah. Mumpung ada batin ci nu kén gustin ci né. Kén bapa masih ngelah batin ci. Tutup beda banget batin ci né. Iring jani gustin ci né. Mapan pajalané murang-murang lampah, nyén nawang di tengah pajalan sengkala ya. Nika sané jejoh titiang Gusti. Né paling jelék pan beneng orang, kanti yang masih mati di pajalan. Diolas bapa ngidih cintai. Banggén ya apa mulih nah. Apa banggén ya mulih? Kal banggén ya di, ya diastun ya suba dadi bangké, kal to pupa kira bapa, kal pragat biasa kérti bapa pianak kéné. Nggih, pun énten. Bukan. Nggih, nggih, nggih. Engko, nggih, takut. Jani cai nyalani. Nggih. Né mula swadarman bapa ngelah panak buka kéné. Tapi karman bapa ngelah panak buka kéné, kal trima bapa. Nggih. Kal yasang bapa pajalan. Nah, jalan, jalan, jalan. Sablé to. Hah? Sablé. Nang yang aku tuan. Menu ya, ya. Anjing ketua. Eh, mulai, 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 mulai. Mulai, mulai. Apa lagi sini? Ini dia kepayan ini. Dia kepayan. Mulai, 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 mulai. Mulai, mulai, mulai. Yang mula di Australia mengipal contoh yang terbaik dalam Pak Yan. Enggak. Pak Yan tuh inget turun ke masyarakat sampai nyak melingin ke BN. Maksud ci kéngkén? Jangan ngiring dané misi bagus. Terima kasih, aing bungut ya, aing lemuh ngomongin. Luung cang mamaraq ini, saya cang mamaraq ini. Kalau iba, oh, aku mau tak cinta. Eh, ci sing mapikir kén sing. Lah, yo, yo, jangan. Eh, sampean, cuy. Ci mau bela jak ajin gelah apa jak gelah? Loh, kénten. Tiang jagi ngiring sama magan Gusti Bagus, dija yang mau bagi tiang ngiring. Sing kéto, sing kéto. Jalan. Eh, oh. Woi. Ada cing ubah kau. Lu beneran sama dia? Wah. Wah. Ini apa? Eh. Ada apa dong, Bos? Sudah minum kita. Eh, kawan-kawan. Eh, mantan bendésa, itu dianya. Eh? Mantan bendésa, tukang arpos, dari dosén, profésor. Wah, mantan bendésa. Tukang arpos. Nah, main, mak dia tak tahu, kena mak dong. Anggap mak waé ayo. Dong, masa awak di bangké. Eh, adem, adem ya, adem ya. Adem ya. Nak marah apa ya, Oscar ini dia. Nyopok ya. Udah, nyopok. Eh. Iya. Nak bawa cucuk. Ah. Hei, tak sing kau nak nanyong anyot awak arahnya. Ada apa? Bawa Mak Desa. Oh, agak kata si bawa, si cari ci bungut ci bawa. Ampura, Pak Yang Oscar, sareng Ibu Oscar. Eh, eh, aduh, aduh, cincin, ada sini. Mbak. Ya, belum lagi bungut sini mau kacau. Oh, saja ya tuh. Aduh, jangan ramé. Eh, aku nyonyon, tuan. Nyén dah sengaja ciraos deh. Lah, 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 lah. Lane Gusti Patih Agung jagat awak kuno. Jelema sing bisa nyidra goban jelema jagat. Eh, apa nak, apa nak? Ah, kenapa Patih Agung ada di muka wake? Dasar, dasar, ceklok. Dasar, dasar, ceklok, ceklok. Eh, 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 eh. Tangan aku dapat nyemak nyonyok iya tuh. Apa sih? Nyinyi, nyinyi, nyinyi. Nyinyi, nyinyi. Oh, aduh. Yén sing té cai kebatek marang tali sayan. Tunian pada jelema gigin aas di pekajakan. Mana engkol, eh? Angkat apa tuh? Semeng anaké uga cai, kelincak-kelincak dini, di karang kematian, tiang, tiang, tiang. Tiang ngiring Gusti titiang, Gusti Ngurah Bagus. Gusti cai? Nggih. Nak ngudiang, nak. Apa kada tuh, wénten masalah di Karang Jawa, aja pecuat, jadi tiang bubar. Itu. Gusti Ngurah, nggih. Gusti cai ada masalah. Nggih. Ajak nyén. Ajin. Ajak ajin nih. Nggih. Nggih. Jok ada tadi ini, paling yang ada. Ale Ngurah ya? Si. Aji ngantang aji yo. Makita aja tiang ngantang aji. Adi, Pak, masih jauh. Ia makejang sing ada beneh angkuh. Nyaluh, nyaluh, nyaluh. Tawang ci madan sol singgih pasa. Oh. Tawang, kénkén beneh-beneh bakti kén rama, kénkén beneh bakti kén aku. Nah. Woi. Ci. Ci melah main boy. Yo, kétoang awak. Awak dadi jelema cepok, majah, kena, isin galah, isin kena malu, pang sida pada prajnyan. Pang cara tema PKB jani, kénkén caran cai meningkatkan sumber daya manusia unggul. Saya tidak bisa melakukan, jadi. Ampura. Ampun tiang banget tutur. Cek grimut nasi awak. Ada dini banget tutur, ditu abang tutur, pragat simpen tutur. Ada buangan pipis ini. Menapa ni kuah? Begitu nyetop aji. Tadi dia nyetop aji, dia stop dia aja dia. Oh, nyagur rama, nyakit rama, gitu. Dong apa mirip pelih gedé sen raman sendiri, kanti kok sakit jadi apa? Aji melet madué mantu. Hah? Aji melet madué cucu. Di Sumba tiang mangkin keraliang tiang, tapi dane mantu. Tiang jadi ngeliburan ulian tiang ten bisa meluon-luon. Tunas tiang lengis colek, kayu tiang bangun. Kemplang tiang. Cincin aja nih. Mesiat tiang. Tunduk tiang. Kanti enjak tiang sampat no. Dija sayang aji ke tiang. Bener. Ajin cening ngurah, nitih cening. Munyi midong-midong banget cening. Yeh, baik. Gumi keberpahan. Pragat no. Oh. Panak desa pragat no. Dija sayang aji. Yang ngeling. Ya, bos ketemu. Jangan malu. Pemakejang nawang ini, kénkén tegak ingurahé. Pepake kanggo, cai gani nyet ben kanggo kén aji. Masa nyén aji ngurahé, lumaksana kadi kéto kapan ngurah. Pianak ketitik, pianak sing bang midian-midian. Apa karton ben, api ngelah bener, sekaya ngelah midian ngalih gaé, nyén ke gaéna. Nggih? Ya. Aji sayang kabeh cening. Ya biasa sing pianak wah pasang aji ni. I Ngurah mikraos lontar majalan ini di jagat Soka Dwipa. Mlegenang anak empu cening, nyakit anak empu cening. Aji di Pramabela. Aji. Pramabela. Apa kerja kewa bisuran? Yang wis tolek. Kénkén cara mangkin tiang tolek, mangkin tiang merabian, bénjang tiang madué putra. Suba uleng kena bakal ngalih somah. Suba uleng puan tiang pun uleng. Jangan malu. Pang sing nawang anak pagi kemang jadi bekel. Nyén mirip ada gumantung di tengah jenengé. Ada dalam mau. Iya tuh. Semeton. Banyak. Apa, apa? Ané kéto-kéto demen nang cening. Yang nista pajalan cening itu banyak bener wibawa, aliangé calon somah. Ya, cening kapin putri ini. Putri. Ayo. Ida Diah Anak Agung, putri jagat Soka Dwipa, ya, cening. Cetes nyano barang wong to. Ni kéto kal pebang aji ni kapin cening. Ngidang. Yang sing ngidang. Aji nak medoh kapin cening. Tapi Ya, kira apa? Ibu berdua itu. Tapi dadi besik. Pinaka srana mula bakal mastuyang. Ngisin keneh ceningé nyén to cening. Ida Anaké Agung dini saka Dépo, lautang. Tiang kimo. Tiang alih dadi kemu pagedong. Oh, kénten. Hah? Sing kéné, sing kéto. Nganten. Nganten. Oh, tiang nganten, nganten, nganten. Nganten, nganten. Nganten, nganten, nganten. Oh, tepuk cai. Kéto nyén galak, Gusti jadi yang coba bangun. Iya, kan? Wah, cuak langsung. Wah, goyah dong. Bekasina jani ngocok gedong padawan cai. Wéh, wéh. Ya, udah, udah, udah. Kamu, cai. Mau anu, cai. Ayo, jangan sini. Mau naik. Cik, mau. Cik, mau. Yang ulah, jangan, yang ulah, cai. Mau anu, bro, yang aku mau. Yén kéné sok ci mirip ada katunas. Dah, itu. Hah? Oh, yes. Kenapa? Kalau ada masih niat masoma. Kali mikro. Mikro kalau ada cai. Sing bani ci bertanggung jawab. Baik. Tanggung jawab iki nih. Ané gedé sekalona. Ah. Wah, sing pocol bako bako gedé sampai di cai. Aduh, tuh. Kau tak. Alih yang wak sarana. Belum itu. Lung batu alih rubal. Ya, berangkat benyol, cai. Enak. Ini sekalané lungan batu. Yén suba astrén bapa jani, yén bapa sarana, yén bapa guna-guna. Aduh, tuh. Jani bakal urip bapa, nah, urip. Diangon bapa urip, watek sarwa guna. Sarwa guna, tuh. Ngaku aké. Ngaku aké. Oh, iya, tuh. Sing apa, eh? Ya, aku ya, no, pati. Oh. Baru turun sibak. Saksada! Aduh, imuh, imuh, yang imuh, nih. Imuh, nih. Imuh, nih. Imuh, imuh. Ondén madan jangkep, ulun cunguh bapa kelawan bapa jani. Aduh, imuh kok paling, kok paling, kok paling, nih. Sing kok apa, nih, nih. Aduh. Ampun. Gas matane. Oh, makanya. Yang nyen, nyen. Sarana nene anggon nyabat anak luh di tengah. Nyén jedot encai. Oh, yén prah umuh apa nyatu sing kacau. Oh. Bakat, bakat mana lu? Bapak, ibu poster ngelanak cenik ada anak bajang. Sabar ya, lu, sabar. Jak sabar. Jak pasti kau, cailah satu kau, kau. Ayan, jangan aku, Ayan. Aku. Ante, Ayan, ante. Otak. Eh, jalan, cai. Eh, jelek, Bos. Ayo, nggak kerasa, Bos. Asik, eh. Yang penting yang mana, lu? Lu semua, lu semua. Ajak adem. Yén raga, raganya ada beda. Ya, so. Oh, kenyangnya manis, manis. Eh, kenyang tiangnya kayaknya. Manis. Manis. Bakal manis. Tapi kenyang tiangnya. Manis, enak. Ada kenyangan dulu. Tadi enak itu. Mapan né jani beli kéto masih kalawan di déwa. Nah, suba madan pragat rasanya. Larang ané madan brahmacari asrama. Yén sing bagi raga suba pragat. Guna saja majan lagi Hyang Begawan. Apa mun kuwi? Mapané ada bekel. Kuwi tulis. Pang sida ja iraga majantokan. Yén di pelangané buka jani. Adi kalintang kalistu ayu. Ini ada apa tuh? Napi nika, napi nika, napi nika? Napi dah beda. Ada nih cemburu, ada. Ya. Gelah suba madan pragat. Yani Diah Purbasari masih suba madan pragat rasanya. Apa men buin? Yén sing mula nutur pejalan. Baos ni Ida Hyang Ibu Agung gelah. Ané ada di jagat ini kita pang sida majangkepan. Lan jani tangkil Ida Hyang Begawan. Mapan iraga suba madan pragat, makejang suba jangkep. Lungsur pamit ring Ida Hyang Begawan. Pang majalan masih kampung iraga. Dados sisia di pasraman di Hadir, di, tangkil Ida Hyang Begawan. Yén amoné kenyem I Déwa nang ngajak dadua, oh, merasa bahwa masih cai, cai, asal oh nyak makenyem, oh, demen aku. Mangkin sampun polih titiang, Ratu. Tiang nunas kinten panyuwun. Kal nunas. Kalau apa? Mungkin kurang. Ada dulu belang bungkak di balik. Niku kasih. Mapan suba pragat I Déwa nunas saja. Apa ané bakat I Déwa niki? Apa ané teleb I Déwa ring abiangan I Déwa? Patut I Déwa nerimakan panjak-panjak. Itu masih ayu Déwa. Nah, mapan suba panumaya né jani I Déwa suba pragat nunas saja. Wali Déwa udah. Kéwala tembang ané jani aksama jani. Bapa sing ngidang yén mareng I Déwa ka bumi. Jani pamekas I Déwa dening bapa si Déwa. Bapa mapititip arin I Déwa né jani né. Mamargi I Déwa binyep ada ka tenguh, I Déwa ka tengah, I Déwa ka kiwa, ka malih. Terlali taler titiang aturang tahan parama suksma. Sampun prasida ngicén padéwékan titiang. Nunas saja melajah ngaji sastra, sampun prasida puput. Manang manik sangkan Ida Hyang Begawan, titiang prasida ngénter jagat makejang pamungkas. Duh, nek mula atiang. Pang ngidang I Déwa pinaka tedung jagat lan kuasa diri. Rikalané suba I Déwa lantas ngringgihang singasana. Polih ja i panjak, selehang panjak-panjak I Déwa, niken patut Ané baang I Déwa ngidih. Niki patut ajak I Déwa. Bang idang I Déwa matureksa. Niki anyanan I Déwané. Lucu-lucu I Déwa bakal ngalah. 8 jam. Matiin kameranya. Yén sing ada bukti lagi tutup pesan. Yén unduk tutur I Déwa Surya, nu ada sisian-sisian bapa, ané bakal ngayahin angan I Déwa. Yo, budal I Déwa. Ini pasti kan. Ija peken di puri, yén ko seken di puri, pang ada utusan mai, ngukasang mapan, dan bapane suba rauh di puri. Sampunang manansaya, titiang, titiang jagi tangkil mrika. Kawan, wari titiang sampun puput nunas saja niki ring pasraman ring kawan. Ring tepang mangkin titiang pacang nunas pamargi, nglanturang pamargian sané mawasta, awit pinih pamargi puputang grahasta asrama ring punika, ring kawan. Pelih pajalan I Déwa nitu. Yén dini bapa pinaka guru pangajian. Bapa saja nguasa, ya. Kéwala ané patut nguasa, lén ia semeton I Déwa nitu. I Déwa pinaka tedung jagat pang maciri I Déwa. Nah, ada I Déwa pemutus syukur. Ada bagawantan I Déwa tunas sambil pada basa. Ada pangabih-pangabih I Déwané, para panjak-panjak I Déwané, pang maciri kagungan I Déwa mendak. Inggih, matur suksma inggih punika. Titiang pacang margiang papipakan ring puri punika. Dumugi sida margi antar titiang puput pamargi titiang margiang rasa. Ledang ida Begawan ras titiang puniki. Inggih, Dokter Déwa Surya. Inggih, Pak. Bin mani di subané suba lantas I Déwa sida jangkep, bapa bakal turun. Inggih, ledang sami. Pang sing ngalang kasep, Déwa. Pang sing ngalang tajeg Ida Sang Hyang Baskara. Matur nuwun. Suksma titiang, ampurayang pakayunan kenaman titiang, salami wénten nunas ajah ring pasraman, taler Ida Hyang. Siapa betang sing Déwa, nulis menapa, apa. Matur nuwun. Tiang taler untuk mapamit, Ratu. Nah, boleh, ya. Nggih. Wah, kondén tamat, tiang mulih. Tapi, yang biasa tiang ke taman, tiang pun masuk. Tapi tiang harus masuk, tiang jelek. Nah, tadi. Udah iring berangkat. Nggih. Tiang pamit. Tiang pamit dulu. Jadi, pamit masih. Wong gini. Kok niki nak ngajak kita di Niki lagi tunas. Angin ben saru. Cuma Nina, malu sampai kalian juga nak kalau kurang ajar. Paman, modal hadir, ini masih bibi. Ini lah, pamit, pamit, sing ngalang kasepan perjalanan. Oh, ini berarti. Ini langsung nih. Langsung apa? Sing pada rumah. Lagi pinjam bisa. Ya. Ada pekan ada pas. Yang bos we, rasanya. Tahu tak? Adi membantu cai. Cai lunas saja, cai benar banyak. Mapan ada pabesen Ida Dané Lingsir. Jadi tiang Purbasari pang sida majalan ka timur. Masih raga ajak tangguh. Paman kita masih gelah. Pang sida mamargi. Alera. Yang tinggal ngiring Ida Dané ka Kori Déwa, niki. Jangan kau tinggalkan diriku saya. Oh, jadi orang yang orang Apa sebenarnya pemandangan? Jadi patut di Déwa Agung majalan, kebetulan balik ka purian. Ketemu Ida Kasubag Dwipa. Sing ja makelo, beli lakar tutup majalan. Pacang ngelarang di mana namanya ini. Pang sida puputang pamargi. Ingat cara pabesen beli ketontonan. Jangkep alaki rapi. Jangkep. Yén kadi asapunika baos tiang, titiang wantah saé. Sakéwanten pinunas titiang. Sampunang Beli Agung lali ring pasubayan. Dumugi Beli Agung ditulis sunak titiang. Abdi dosa. Eh, jangan kau menduakan diriku. Biarkanlah aku yang akan menduakan diriku. Eh? Yo, kan menduakan diri. Ada bagian. Aduh. Yén buat pasemayan itu sing nyanang Déwa Sumerti. Beli pang sida satya wacana antos menuju Sumerti. Beli akan ketemu ngajak Bhagawanta, Ibu Agung. Pokoknya, Libi, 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 libi. Awak, awak, dokter. Jangan, jangan lagi. Tidak, jangan. Nika Cokor Déwa masih kénten, janten mabalas-balasan, udah sawengi niki. Ya. Sekarang nikmat. Ida Yari. Nah. Ini cinta Ida Yari sampun ring Cokor Déwa, sampun semuanya malih. Sing jam 10 gelah lakar mau. Nggih, yang sampun. Desa. Nika sareng. Para kena pasti ke lakar mau. Kalau ini mau majalah. Beli sing ja lakar makelo, nyantos I Déwa di purian. Beli lakar nurut pejalan I Déwa. Walau beli pang sida tulak lali malu ke jagat ini. Hidung ketemu hidung. Pangidang lima satu. Benges, aja ring benges. Kadang-kadang dia mau minta. Eh, eh, kubur cewek duduk pindah ada. Paman juga ajak batas. Ya, mai, Pan. Ada dapur. Eh, jangan mengundang, kan? Eh, pang sing ngalang hasil perjalanan. Pang kita kelarang apa? Giring, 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 giring. Tahu udah bilang balik ke. Eh, itu dulu lagi di tiang. Tiang batas. Ternyata Pak Yan kali sedikit. Lo kamu lakukan, kusi murah bagus, dia lakon lain. Sing keto. Ini dijo nih, aku mau. kubak tadi kan ini. Tumben ada sing liwat nang dija né. Nah, ini, eh, ini, eh. Yé. Metode teka metode. Ada bukan? Pentil kan beli anjing ya. Bawaan dia main. Ini saya main. Karena keputrian, sing ada main. Nah, ubah kula, ubah kula. Karang keputrian, Nai. Sing dadi patut macelep, Nai. Men Nyai ujian ini. Nih. Nih. Benar yang wis dadi tuh ujian ini. Nih. Kita ngiring waké. Ngiring waké. Nggih, nggih, nggih. Kéwala bedah kuno kene. Sinah nyai cai bedah. Benar. Ada yang mati. Asal. Sing dadi mamunyi. Sing dadi mamunyi. Nah, nyai mamunyi, mungut anak bedah. Yuk, hidup tengil waké. Nah, awak demen lep, awak ni boy. Hah? Ada dukun tuh, jangan. Kemudian ini gini. Asal mamunyi mati. Nah. Asal sing dadi mamunyi-munyi nah. Asal mamunyi mati. Hei, tengil. Tengil, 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 tengil. Asal mamunyi mati. Tan, tan. Mancing udah, udah. Iya, tan, tan. Aduh, tan, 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 tiang, tan. Tan, tan, aduh, aduh. Sira nika wis. Nah, Gusti ning situ kegedong. Bakat dia. Bakat. Apa bakatnya mati ya? Eh, bakat. Main gitu, eh. Main, main, main. Nah, weh, weh, nyang, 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 nyang. Tapi ingat ya. Bakal bang ya. Mati. Nyang. Ci ya, Cang. Nyang, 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 nyang. Kéné yén maling suba madan dudu. Nggih. Idang laksana kéngkén amun nyetné juara ada kejahatan. Eh, jangan maling lo. Kota. Nggih. Mati.